الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقد قال تعالى في القرآن الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. وقال أيضا، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاكرين والحمد لله رب العالمين. Hadirin sidang jamaah Jumat yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pertama-tama yang kita harus camkan dan tanamkan di dalam hati kita, yaitu mengucapkan syukur atas nikmat yang diberikan kepada kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua nikmat pada kesempatan ini, dua pappenyameng nawarekki Puang Allah Ta'ala yang menggerakkan hati kita, menggerak, melangkahkan kaki kita untuk hadir di tempat ini. Dan dua nikmat itulah juga pappenyameng kaminang maraja nawarekki Puang Allah Ta'ala ri lalenna mede atuo-tuongetta ri lebo'na lino. Dua nikmat itu yaitu nikmat iman, pappenyameng teppe, nasibai pappenyameng kesehatan, pappenyameng adisingeng. Dua nikmat inilah yang begitu besar, paling maraja nawarekki Puang Allah Ta'ala ri lalenna mede atuo-tuongetta ri lebo'na lino. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu pula pada kesempatan ini kita harus syukuri nasaba engkatta lolongeng kemenangan besar. Engkaki lolongeng kemenangan besar. Nasaba makkedaiwi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada saat selesai perang Badar, napadangngi sahabat makkeda, makkutanai sahabat e, "Wahai Rasulullah, iyanaga perang kaminang besar di dalam sejarah Islam? Iyanaga perang kaminang maressa?" Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ini cuma perang kecil. Perang biccu mi naseng iye, wahai sahabatku." Makkeda sahabatna Nabitta Muhammad sallam, "Iye tega na pale ya Rasulullah, perang yang begitu besar?" Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Perang yang besar itu adalah perang mewaiwi hawa nafsutta. Perang melawan hawa nafsu kita." Hadirin yang dimuliakan Allah, pada kesempatan ini, yang inilah yang kita harus syukuri karena kita berhasil, engkaki berhasil mewai hawa nafsutta, sehingga engkaki hadir laleng yang ede onrongngewe, pasilennerengngiwi pangobbina Puang Allah Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan Allah, perlu tapaham makkeda, idi iyaro rupa tau ewe, manusia, malaikat dan binatang, engka maneng nawarekki Puang Allah Ta'ala beda. Malaikat ewe nawarengngi Puang Allah Ta'ala aga mena nawarengngi, iyanaritu akkale bawang. Jadi iyaro malaikat e degaga nengka malaikat tappasala. Tidak pernah ada, degaga nengka malaikat mabbu dosa. Nasaba magai memang Puang Allah Ta'ala, iyaro malaikat ewe cuma dibekali dengan akal. Iye tosi olokolo ewe, binatang, sapi, kambing, wajar narekko selalu salah di dalam kehidupannya. Nasaba memang Puang Allah Ta'ala, dia cuma membekali dengan hawa nafsu. Nafsu bawang nawarengngi tu olokolo e, sapi ewe, tedongnge we, bembe we. Nekia idi rupa tau ewe, nawarekki duai Puang Allah Ta'ala, nawarekki hawa nafsu, nawarettokki akkaleng. Inilah yang kita harus perjuangkan. Pekkoga carana tulle kalahkangngi wero hawa nafsutta. Nasaba de'to nawedding degaga hawa nafsu di laleng watakkaleta. Nekia, inilah tugas kita untuk berperang melawan hawa nafsu kita. Makkeda anre gurutta Al-Imamul Ghazali, kapan kita berhasil melawan hawa nafsu kita di dalam kehidupan kita, maka kita akan lebih mulia daripada malaikat. Lebbi malebbiki na iya malaikaewe narekko berhasilki mewai hawa nafsutta. Jadi pada sekarang ini, ri laleng iya monrongngewe, status kita sekarang ini, kita lebih mulia daripada malaikat. Lebbi malebbiki na iya malaikaewe. Nekia hati-hati. Nasampe Gurutta Imamul Ghazali, kapan kita dikalahkan dengan hawa nafsu kita, nakalaki hawa nafsutta di dalam kehidupan kita, maka kita lebih rendah daripada malaikat, binatang. Kita lebih rendah daripada sapi, lebbi mariawaki na sapiewe, lebbi mariawaki na bembewe. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, inilah kesyukuran besar kita karena kita berhasil menunaikan panggilan Allah yang diwakili dengan azan. Perlu cedde upapahangiki makna azan. Aga maknana iyaro nobbiki Puang Allahu Ta'ala. Ri makkadanna Puang Allah Ta'ala, iyaro kuakkiliki pabbangnge makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Hayya 'alas shalah." Massunna iyaro Puang Allah Ta'ala, "Eh sininna atakku, salai manenni jolo sininna iyatu jama-jamammu. Salaini jolo iyatu akkantorokemmu. Salaini jolo iyatu adangkangemmu. Salaini jolo iyatu aggalukemmu. Lokkano jolo mupasilennerengngi ngedewe pangobbiku." Jadi inilah makna azan. Na makkeda memangngi pasenna anre gurutta Kiai Haji Ambo Dalle makkeda, de tulle lolongengngiwi kebahagiaangngewe, de tulle lolongengngi anyameng-nyamengengngewe ri lebo'na linoewe. Lebbi-lebbi pa ri esso ri munri, narekko iko mupa maelo matoro'i Puang Allahu Ta'ala. De mulle lolongengngiwi anyameng-nyameng kebahagiaangngewe ri lebo'na lino, lebbi-lebbi pi ri esso ri munri. Narekko iko mupa maelo matoro'i Puang Allah Ta'ala. Nulle makkedaki, iyanu de to nasempajang nekia mega mo waramparanna, mega mo sogimo. Itu bukan nikmat, nekia istidraj. Paccallammi iyatu, paccobammi itu diwerengngiwi. Nulle makkedaki sogi, nekia de natennang keluargana. Tuli masasa, tuli malasa. Mega ro waramparanna, nekia tuli nakenna lasa. Nu mega ro waramparanna, nekia de nengka nasikoca-koca maneng keluargana. De gaga maelo mattuju. Nasaba memang makkeda anre gurutta, de mulle lolongengngi kebahagiaangnge ri lebo'na lino ye, narekko iko mupa maelo matoro Puang Allah Ta'ala. Tegani contoh warekki, tega contona maelo idi maelo matoro Puang Allah Ta'ala. Contoh, nobbiki Puang Allah Ta'ala makkeda, "Hayya 'alas shalah." Kira-kira engka moki ga magatti salai jama-jamatta? Engka moki ga masija salai jama-jamatta, taturusi pangobbina Puang Allah Ta'ala? Narekko de makkedaki umpamana tare yolo de topa baja leppe wettuewe, engka mupa sijang, engka mupa 2 jang. Kira-kira tennedi maelo matoro Puang Allah Ta'ala. Na iyaro pura napattentu Puang Allah Ta'ala. Yang selanjutnya contoh warekki, engka waramparatta nawarekki Puang Allah Ta'ala. Ritarimai gajitta, ritarimai wassele'na dangkangetta, ritarimai wassele'na galungetta. Nasuroki Puang Allah Ta'ala pessui sekke'na narekko genne sipassakkereng. Nekia narekko de nagenna sipassakkereng, ripessui, risumbangkangngi di masjid, di panti asuhan atau di madrasah. Engka moki ga kira-kira pessui sekke'na atau engkaki mappikkiri makkeda taro yolo? Nasaba maega maelo ubangung, maelo ka jo melli apa kue, maelo ka jo bangung bolata. Padahal itu sudah ditentukan, pura napattentu Puang Allah Ta'ala. Narekko kira-kira mappakkoro tenniaki di maelo matoro Puang Allah Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal kapan kita mengeluarkan sedekah atau riassumbangeng sebagian harta kita, najanciki Puang Allah Ta'ala ri makkadanna, "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh." Aga-aga muabberiang, majeppunna usullengako kaminang malebbiewe, kaminang makessingngewe. Na iyengnge jancinna Puang Allah Ta'ala, tenna janci rupa tau. Narekko Puang Allah Ta'ala majjanci, degaga itu Puang Allah Ta'ala nengka nabale-bale atanna tu, degaga. Nekia rupa tau, nulle makkedaki, jujur yasse, baja nulle nabale-baleki atau sangadi atau bulan depan atau to pemeng. Nekia Puang Allah Ta'ala degaga nengka nabale-bale atanna. Na najanciki Puang Allah Ta'ala makkeda, narekko massumbangengngi waramparammu, massidekkangngi waramparammu, usullengako kaminang makessingngewe, malebbipi makessippa ni iyatu. Hadirin yang dimuliakan Allah. Dan inilah contoh nawarekki, makkeda idi melo matoro iwi Puang Allah Ta'ala dalam kehidupan kita. Maressa mupa naseng anre gurutta Kiai Haji Ambo Dalle, narekko idi mupa melo matoro iwi Puang Allah Ta'ala di dalam kehidupan kita, depa tu lolongang nyameng-nyameng kebahagiaangngewe, asenna-sennengengngewe. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangobbina, aga magi nobbiki Puang Allah Ta'ala nakkeda hayya 'alas shalah? Nasaba nasambungi pangobbina Puang Allah Ta'ala makkeda hayya 'alal falah. Sarekkuammengngi willolongekko, e sininna atakku, salaini tu jama-jamammu yolo, jokkana jo muturusi pangobbiku, sarekkuammengngi lolongekko kemenangan. Aga iyaro kemenangan? Kemenangan itu adalah kebahagiaan, asau kininnawangeng. Nasaba de tu gaga itu anyameng-nyameng waramparang, namoni makai ga waramparatta. De gaga ko tu anyameng-nyamengengngewe, kebahagiaangngewe, atennangengngewe de gaga. Nekia tega monro atennangengngewe? Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Dengan mendekatkan diri, mengingat Allah, maka di situlah letak kebahagiaan kita. Nasaba aga sebenarnya memang tujuatta napancaji Puang Allah Ta'ala ri lebo'na lino? Aga tujuatta napancaji Puang Allah Ta'ala ri lebo'na lino? Ceddi bawang tujuatta napancaji Puang Allah Ta'ala. Iyanaritu natujuki, napancajiki Puang Allah Ta'ala. Wa ma khalaqtul jinni wal insi illa liya'budullah. Majeppunna Puang Allah Ta'ala napancajiwi jingnge sibawa rupa tauwe, aga tujuanna? Illa liya'budullah. Aga ero illa liya'budullah? Dengan beribadah, marenggerang, matturu lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyanaro tujuatta ripancaji ri lebo'na linoe. De napancaji Puang Allah Ta'ala tujuatta makkeda sappa bawang waramparang esso wenni. Tennia tu tujuatta. Tennia tujuatta makkeda peppe bawang pangkat dan jabatan, tennia tu tujuatta. Nekia itu adalah alat. Illa liya'budullah itu aga maksudna? Makkeda anre gurutta Ibnu Katsir dalam tafsirna makkeda, illa liya'budullah itu adalah menjadikan semua aktivitas kita menjadi ibadah. Jadi, iyanaro tujuatta tu ri lebo'na lino. Ripancaji maneng ibadah aga ero aktivitasta. Mappagguruki, makkantoroki, pancaji ibadawi. Pekkoga carana kita jujur, tapadecengi, talayani masyarakat ewe. Dangkakki, pancajiwi ibadah. Pekkoga carana? Padecengi, jujurki, makessi bateta dangkang. Itu semua adalah bentuk ibadah. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itulah tujuan kita, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hablum minallah, kita harus baik. Tapi di sisi lain, kita harus tahu juga, makkeda nulle makessing hablum minallah ta, hubungatta pada lao ri Puang Allah Ta'ala. Tetapi apakah hablum minannas kita sudah bagus? Makessinni ga hablum minannas ta? Hubungatta lao ri padatta rupa tau. Nasaba makkeda seddi haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ayatna Puang Allah Ta'ala narampe makkeda ri surat Al-Anfal, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fattaqullaha wa aslihu zata bainikum." Maka bertawakkallah, ateppe'ko lao ri Iyya, atturuko lao ri Iyya, nennia perbaiki toi hubungammu lao ri padammu rupa tau. Hadirin yang dimuliakan Allah, ini adalah perintah anjur lao ri Puang Allah, dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka sewa wettu napadangngi sahabat e. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Atadruna anil muflis?" Wahai sahabatku, missemmuaga tau bangkerue matti ri esso ri monri? Makkedai sahabat e Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wahai ya Rasulullah, de wissengngi. Menurut iya pemahamakku, tau bangkerue ya Rasulullah, ri esso ri monri matti, iyanaritu tau dangkangnge nekke de gaga sarona." Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Tennia basana itu maksudku. Tau bangkerue naseng ero maksudku, iyanaritu," naseng Nabitta Muhammad sallam, "Innal muflisuna min ummati ya'ti yaumil qiyamah." Majeppunna tau bangkerue matti ri esso ri munri, iyanaritu ummakku iya engkae ri wettunna ri lebo'na lino, matinulu massempajang, matinulu mabbere jama ri masijiewe, matinulu massidekka massumbang, nekia di sisi lain matinulu to manganui padanna rupa tau. Iyanaro naseng tau bangkeru naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri esso ri munri matti. Napagoloni matti iyaro appala sempajanna wettunna ri lebo'na lino lao ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda, "E Puang, engkani appala sempajakku Puang ewe." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Utarimani, tama ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala." Makkedaiwi, "Engkaiwi tappa engka ero pura nanganuewe tau wettunna ri lebo'na lino." Makkedai Puang, "Keberatanga. Nasaba wettunna ri lebo'na lino de ulle mewa, nasaba tau kasi-asika, tau de ukulle, de umalessi kasi, tau peddika, tau bongngo topa. Makkokkoe melo na keberata ya Allah. Majeppunna wettunna ri lebo'na lino memang matinulu massempajang itu, matinulu mabbere jama. Nekia matinulu to tuli peddiri atikku manganuika." Makkeda Puang Allah Ta'ala, narekko mappaketo appalanna sempajangngo, arengngi itu pura manganui, arengngi. Narekko cappuni appalatta puasata, appala sekke'ta, naengka mupa tuli dinganui ri wettunna ri lebo'na lino mega pura ripeddiri atinna ringanuiwi, Agatta sidarengngiwi, dosana site, iyaro pura dipeddire dia nganuewe, idi simmalaiwi. Hadirin yang dimuliakan Allah. Iyanaro naseng tau bangkero, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri esso ri munri matti. Jadi selain kita perbaiki hablum minallah kita, tapadecengi hubungatta lao ri Puang Allah Ta'ala, kita juga harus perbaiki hablum minannas kita. Tapadecengi assisompungetta lao ri padatta rupa tau. Makkedawi anre gurutta, Kiai Haji Abdul Ghani ini pesangi. Makkeda iyetu na, degaga mulle pagguruki sabbara, namoni profesor ri kampus ewe, namoni doktor di kampus ewe, namoni kiai di pesantren ewe, de nulle pagguruko sabbara. Nekia seddimi tu bawang mulle pagguruko sabbara. Ingga, tau iya engkae tuli pakacai-caiki. Tau iya engkae tuli peddiriki atitta. Tau iya engkae tuli manganuiki. Iyanatu guru sabbarata. Hadirin yang dimuliakan Allah. Na makkeda anre gurutta, dua mitu tau bawang tama ri lalenna suruga. Tau sabbara ewe, nennia tau maraja sukkuru ewe. Iyamitu bawang dua tau di suruga. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi guru sabar kita. Iyaro bali bolata tuli manganuiki, makkada-kadaiki, peddiriki atitta, itu adalah guru sabar kita. Niki makkeda anre gurutta Kiai Haji Abdul Malik, makkeda iyetu Puang Allah Ta'ala maha adil, al adil. Adele tu Puang Allah Ta'ala. Narekko pura mujagguru taede, pasti nawalei Puang Allah Ta'ala. Pappada to peddina itu pura mujagguru tae. Pamana mujagguru taede, seddi to mujagguru, pasti engka nawala Puang Allah Ta'ala. Nekia nulle de naberupa makkeda najagguru toko tae, nekia nulle tappa mammotoro ko buang, pappada peddina wettunna pura mujagguru tae. Muangalai anunna taewe, muballe-balleangi tae, maga peddina atinna iyatu pura muangalai anunna, engka to tu matu sewa wettu, napakko to tu matti mapeddi to atimu pappada iyatu, nasaba Puang Allah Ta'ala maha adil, al adil. Nasaba gurutta Kiai Haji Abdul Malik. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kita harus perbaiki hubungan kita. Perbaikilah hubungan hablum minallah kita. Nasaba itu juga penting untuk hubungan kita lao ri Allah Ta'ala. Nekia di sisi lain, kita harus juga perbaiki hablum minannas kita. Nasaba engka daerah, seddi daerah di Jazirah Arab, namanya daerah Qatar. Sekarang ini adalah negara yang penghasil minyak terbesar di dunia. Bahkan menurut datanya negara terkaya di dunia. Negara Qatar ini dulunya adalah negara yang de'gaga melo jokka. Nasaba magi de'gaga melo tuo tana-tana mapella. Nekia engka seddi wallinna Puang Allah Ta'ala, maelo miti araja kuasangenna Puang Allah Ta'ala. Mobbiwi seddi masyarakat. Makkada jokkaki koro seddie daerah, nekia engka syaratna. Dua bawang naseng syaratna. Padecengi hubunganmu lao ri Puang Allah Ta'ala. Nennia padecengi to hablum minannasmu, padecengi toi appidecemmu, assiamase-masengemmu padammu rupa tau. Gangkanna makkokkoewe, negara Qatar memang de'gaga nulle tuo agaga, nekia napessuiwi pammasena Puang Allah Ta'ala, napessuiwi minyae pole ri awana tanaewe, mancaji daerah Qatar adalah penghasil minyak terbesar di dunia. Dan tidak menutup kemungkinan di daerah kita ini, di lingkup BTP Pabrik ini, narekko engkaki padecengi hablum minallah kita, ripadecengi sempajangngewe, berejamaewe, sidakkaewe, nennia ripadecengi toni assisompungetta, padatta mabbali bola, padatta massahaba keluarga, maka tidak menutup kemungkinan di BTP Pabrik ini napaturungi pammasena Puang Allah Ta'ala mancaji daerah juga terkaya di bagian Kabupaten Wajo. Amin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ni wa iyyakum min ayati wa zikril hakim, wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim.